Merhaba, ben Ali Burak Yılmaz. Yarışmaya Ankara'dan katılıyorum. Güzel bir yarışma. Bizler de seçildik. Çok güçlü bir jüri tarafından ve 3 ay boyunca, bakalım eğer kalabilirsek 3 ay boyunca çok zevkli, eğitim dolu bir dönem bizi bekliyor. Yolumu kaybettim, yolum bulamam. Yönüm sensin, pusulamsın baba. Yolumu kaybettim, yolum bulamam. Yönüm sensin, pusulamsın baba.